NC VBDC Karbi atumpen anti-malaria man lapen dengue awareness kang pupon. Di Puga Boys Patrak lama long mass delivery of 3-wheelers a program kapadopo. Keroni Southern Range ang kangar lokido rong astra tumpen perangkia mai kipa. Aprangsi kadoka wekat news ke lang rat dona pantame kardam na paziriklo. Tang tipini abirtang ton pen arjuik tha. Vosik ni phai siarni NC VBDC Karbiang nong atumpen anti-malaria man lapen dengue awareness Dipu Joint Director of Health Services Assam along kang pupon abirta nangli. Assam ang kangalong pen malaria lapen dengue ke sopen kapajok ponji aphanpura vosik ni phai isiar ni pen chekloi jona pharman Assam ang kang prejam adimalongta anti-malaria man kam dengue awareness kang pupona sonsi NC VBDC Karbiang nong atumpen Dipu Joint Director Dr. Borsing Rong Piare Deng pen impupon. Bangsu kang puamaya long Dr. Sem Singh Singner MNHO kam DMO in charge Long Minder Timong MNHO kam DSO in charge Obet Kiling lapen asa klembang piatum cetong dun rinti. Long Autonomous Council angdangan keparlupon Health and Family Welfare Department hin pen Assam lapen Bharat adang pen pacetonun si pini tarik isi June pen tarik thongkep Junan anti-malaria month bu ilitum pangceng pondiglo labangso ceklo yon angbong ilitum malaria pen kecepajok ji akam awar sai kedeng pondolo labangso angbong ilitum health department in pen ilitum staff do labangso angbong asha tumdoji nitum field worker do surveillance worker MPW leprosy worker tum ansitame nak cerap dunsi labangso malaria pen cepajogi fanilitum awar sai kedeng pondo lasi labangso akam ke claim ponhut nanglitum rada tumanta nang citudun pen labangso akam ke claim ke joy keje fan chuning riglo lasi nanglitum la media sarpo tum ansitame nang cerap pidun pen lahai alam litum fan rada tum han pace thangpira labangso malaria pen ke cepajogi fan nang rabdun pobusi chuning rilo lapen aputhak pini pen ako ni krep hria farman dengue ake so pen jokta chepa pongraja phan ason akam ke claim doji labang solong tanang tum kadu weta nang cerap nun pobusi chuning ripon lo bang ke thomlo sita la hai tum non treatment and bomb ang pen me pon bom lo so dengue so ante kono ram sitong pro laga labang so ke so ke esona chitim ke check pen ajok la bangso chitim check pen la bangso munit aphan la dengue ke so pachi un lasi la so dengue chitim pen ke cepa jogi polote lang bi lang plok la asap sabe da lang long sitame la tum ati pati det la bangso asabe da lang la bangso lam la ke la harlung so asabu ili to la disposable a glass a cup la haya lang bung alongan penta a pati thek la pen ke coconut mate la narikoi a hu a obolongta a savera lang long stamela tung pati deriti la silahai hem pongrai pongthi pen lahai che saphadun lamnami akater padulong le deni anote la bangso chitim amena vir ke virdi Aruni phai thomke pra isiarni Dipu Ga Boys Pathuak lamalong mass delivery of 3-wheelers a program kapaman puna birta nangli. Bangso ajay mek lake Assam Gramin Vikas Bank pen loan akira peponsi bang thomke babang phat maphan kachong dat awar sai PC auto rickshaw kimi chepalong dudrinti. Labangso 3-wheelers delivery mayalong AZVBia Chairman pen chenglok Dipu Bajas showroom along claim bang atumta chetong. Labangso alon kipi lake local unemployed atumaphan isi methan kereng ia warsaya pansi kipi ponlo pusi AZVBia Chairman pen pachinipo.
फाइनेंस और ग्रामीण बैंक का फाइनेंस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। वहाँ पे वो लोग एडवर्टाइज करते हैं लोन का इंटरेस्ट रेट कम है, लेकिन वास्तव में ज़्यादा पैसा देना पड़ता है। इसका कारण यही है, हम रन डाउन बैलेंस के ऊपर इंटरेस्ट देते हैं। जैसे आप 10,000 का लोन लिया है, 1,000 चुका दिया तो 9,000 का ऊपर हम इंटरेस्ट बनाएंगे। फिर नेक्स्ट महीना में और 1,000 दे दिया तो 8,000 का ऊपर इंटरेस्ट लगाएंगे। लेकिन वो लोग ऐसे नहीं करते हैं, आप पहले भी दीजिए बाद में भी दीजिए। वो EMI जो बना लेता है उसमें वो आप रन डाउन जितना बैलेंस बचा है उसका ऊपर इंटरेस्ट नहीं करते, पूरा लोन अमाउंट जितना लिया है 10,000 का ऊपर इंटरेस्ट बनाते हैं। तो टोटलिटी में पूरा लोन अगर 1 साल का या 2 साल का टेन्योर होता है उसमें टोटल अमाउंट ज़्यादा देना पड़ता है और बैंक में कम देना पड़ता है। इसके लिए लोन दिया है और गाड़ी दिया है, शुरू किया है। ये इसमें हमारा मेन लक्ष्य यही है, जो यहाँ का लोकल अनएम्प्लॉयड यूथ है उनको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मिले और इस एरिया का जो ट्रांसपोर्टेशन का प्रॉब्लम्स है वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो। तो हम एक्सपेक्ट करेंगे ये आगे और भी जो अनएम्प्लॉयड लोग हैं जो इस बिजनेस में आने चाहते हैं वो बजाज और AGBB से संपर्क करके अपना अपना करियर ले और अपने आत्मनिर्भर बने और अपना फैमिली को और अपना सोसाइटी को आगे बढ़ाए। धन्यवाद। Nizang Karbi ang loong Keroni Southern Range ang kangar lokido rong asaratum perang kya mai ke palong lam thepak lang pon ke Keroni Southern Range in charge Harsing Kramsa labang swar pudeng pon der pipen pinang an theng lo han cho jor chulang asar pe maratum kasik sakapothak pachini po Han cho jor chulang ki claim atuma phan tangka ke ang duna red la pen amithang a hema theng pk rod along tame mesin kini abdun pen tangka ke ang duna red alam the tame ranger in charge Harsing Kramsa phan akoi pipon Lasi Prabjin pen Harsing Kramsa phan Keroni Southern Range angkang pen terek ponangji la pen noni prang kiwang jilang arni kopini ka siksak dokok pulotangte local MEC Pawan Kumar la pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhangatum adai chianang jipusi rong asaratum pen pachinipo Keroni Ranger Harsing Kramsa alang li non alom ka chuklem ka jadam akichok chi ka du ka we aniwang ta ratun thek long pen ka chini dak pen anthu apidang bong anta alang li phan thang akang sai ave la pen dak pen ke to yi phan ka transfer yi phan anta abar sai ave pin wang na si alang li phan ke dak pen ka transfer yi phan prap jin pen ke klem yi phan ke den ke dang solo la pen ke la non suluk sodak prang yang si du tu bom pulote la so akichok che angkung long ke suluk sodak long mang ke alang litum aphan adai ke ka che nei ke local MEC Pon Kuman Rai pen Karbi Anglong Autonomous Council long Dr. Tuliram Longhang CM si alang litum bahini si adai to che nang pokusi nitum rada thengnu pen pada barangke thengnu pen rong asar pen nitum làm thế so đáp bên cả chỉ ni đun pen trên đi đun cái phần cái là Karbi Anglong Autonomous Council là long EM sa Tuliram Longhang apa si chuni ripadi krim lo CM bazi chuni ripadi krim lo là đáp bên cả terek vek ji apa si ni tum rong asar pen ta alang lipan tập jin pen cả teran farji mate cả terek ji dak Keroni long ako lap cái mesen cái claim ponji mate la da cái claim cái dam hanta cái lang ponji pan si netum chuni relo la si rat atum bangke chong hong prong lo pusang ti amohor tum pen ke dang lok la pen ke puluhan ka yor tum angton ke dang lok anta anutin ta pujo no anta la so lam athe aputhak pajut thek wangwe that lo so ranger phan thang ta iwe bisar se lo la an si ington kok poma pusi nilia bangke mane mathalo seta mane tong ladak ali ka chu endun kit hedung ke do kok tong la so ranger ang thin pache pe theklui la ke du ke la phan pache neki phan tong dak nang ke bimala mane kachera dun tong dudun kok mala phi abeking
lason si ajah katum ningi lo mo dang silang ding bom alang pulu te mo an sukses suluk sudak dutukok tahai rat atum penta lasi non amat prabjin pen alang li tuliram rong hang hai doktor tuliram rong hang hai la pen ke alang li kene pon kumar alang li tum la prabjin pen insai daprang si kimeji pusi nili hin penta mathapon lo ber tuning ri lo sini ya Jepun itu ahok ke bengi ya bang ke non pini bena ke joy ke abar saya anutin ta ning hangre lasi aprang ut ke chu ben si kartu non pini bena balong bang ke ake joy mucho da kam aprang bong malom korot pen beng lon non bang ke hala misina korot nang klang thomar hala se hubida paman ili usmara tom ban bahara chu hang si lasa akorodan da nili nep pitula lalu kene pami puta kali kene mana tangkas ka cuhang cot la taranjara toy ma busini liya cini dam ade akorar bang hatwar beng atum wanlo ama usmar tum nang cedun la poisa nang pino koror nang tekang po inte lage renjar ka chong hu eli mala tangka hang ser nang ene binong pute akoror upis wanda no nili phanang hang o nili jat dak nang cing wai doni ke la tai si ke chok ke la pen nomor ini lo nili cini do alpen nombor ke tomalong bangke alang li ceklu yon tombak si dolang dagla so arena long alang li inchat kedeng sitame nili tom lang me pirong ki mia long ke nili tom ada kam cuklem ningkan ko ne kuden jubli dan nili tom pining ke dam tang ningkan si nili tom pati lo lana por pen renjar bangko alo ne nang adu nili tom dak public pan hanjang nang erung puge arju long lelang anu renjar na do ta pini la harsing kram sanang edu cekluyoni yon thomlong chu mars april melom keni le tompan hanjang indot lin phonang pinai renjar ke mi ke wang amat hanjang nang pidu nai puson sinang pu inte la sa renjar ke dorma weloma bikhari le malangli labang tanili ini ngoilak lasi nili hindat pen kamata banil dum rong sar tum pu bangke la ingnu renjar ke dak heroni arian sa long pen ke along aprek tereksi nili ala council kacari non pini kacari bom tuliram rong hang CM agahai pansi nili cuning riang tung baka cuning rilo laso aranjar abandak pen teregra dak mesen aranjar ke wanja pan alang li pansi nili hin pen banil dom rong asaro hin pen ke alang li pansi nili cuning ridal kardo Apia poatum jo padap theng hipi birik lohan chojor chot pen oso lo thek nang chi bukabor ya jo kurahul tiso pinyani kep angdeng HSL sia sat lang along ke thoma subject letter mark si palong pen 65.33% kachipa ondur Rahul Tiso laki Lumbazong constituency ke parlo Lamding road lang soliat ahawar kilometer ko rapli Diliram terang arong amikar sarthe Tiso lapen kahan terang piatuma sopo aklem Pining Surihinira ingkora ke thomanikan HSL sia sat lang along first division Chepalong dunsi asar pisar bura tumaphan amahang pakla Kare Hanse P Memorial High School pensi alang like bangdeng asar lang along LT English General English lapeng Hindi subject along letter marks Chepalong do KSA branch amai pu G10 ronghang lapen ari sanghwa tum arjulong pen chetong damsi Rahul Tiswa phan man kido Karbia poho pen arjopo lapen kachal yang deng ang sose athak karludun bom chia phan apia po phan bide sore pajotika Biasa yang long kiri berasa hinten pining kelas 10 asap lang long cepa undun keceng siang deng lapen subjek tom letar cepa long pen militum biasa yang long kiri hinten pining sing sam lapen militum pimu vedes tala karbia pukopen alang lipan Rahul Tiso pan kasih poin saya militum pining sipon lo lapen alang lipan keceng siang deng cepat untuk pun very congratulations. Congratulations Rahul.
Tini gela. Ning ting sampen tini. Ile tum Karbi manteng ke do poku pen ile tum Karbi pen sila pansi. Toni poklo na. Nah ini. Oh. Bolong kita untuk baca kita. Kona Karbi. Kardom nili ke ladak inglong kiri rong kithe subis kilu pen lasi. Jo pining 2023 an aning kanangale ha la susuphan bihek thihek pen nilitum kapapor he la pen nilitum hajara mujuri chongdat chot asa bura bang theng chojor chot pen sinitum la susuphan la anilitum pini an metric chupapas lo lasi ni la sonji marek puni chini ne nitum la sonji la susu la anang deng chupapar ji puni tum chini ne sita me au sunang kabor I la pen hala high school teacher tum ni tum phan la susu phan kapabor I ke than kin me lam chota kalileng sarjuni timung tanili tum phan lamding ro 20 kilo pen nangka ching hona joine kiduk ke boy tum anta nang chotoi du nai hinang ni pu pen na joine ni ninga chithe ko ana ne ne hala so school long pachali du alangli pu thoi pisita me alangli sar MSc juni etimung la pen la dak school long ke MD lo la pen nili tum phan nang pulo phi pinene pi movie sita me nili tum nang li tum phan asap ke are hai du ji pu pen na joine nili ninga chithe kiduk ke boy pu thoi pisita morni sikar nam jinsu ji pu pen nili tum tuition anda nilitum papor hedun movie sita me pinyani sianam kajin pen nilitum pas di bion la pen tin letar ke wana ma nilitum ke arna mateng lu ni suta morni sike munit nang manji pu pen nili tang tenon malam so pora phan birta mo ington iksinang Admission open for 2023 to 2024. Huda Group of Institutions and School of Pharmaceutical Science and Technology, approved by Pharmacy Council of India, New Delhi and affiliated to SSUHS, Guwahati, Assam. Courses offered B Pharm 4 years and D Pharm 2 years. Huda Group of Institutions, Kanuamari, Samaguri, Nagaon, Assam. And School of Pharmaceutical Science and Technology, Kanuamari, Samaguri, Nagaon, Assam. Hostel facilities available for both boys and girls. For admission fees and further details contact 8638215038 and 9101154 for more queries given on the screen. Nang litum electronic ahormu ke namjia phan tangka kadure do ikma jong si do pulote Citel electronic bokolia long humri dam iknon Ladakh nang litum Bajaj Finance pen monthly EMI 0 down payment 0% interest pen smart TV inverter washing machine fridge pen chenglok hemalong kinang sot ahormu ale chu endun ikha Lasi pader de pin pen humri dam ikno Citel electronic bokoliano am so se ang tonalam katini thore thojia phan la aber kipia number along humri dam ikno আজিকালি যিকোনো পার্টি মানে কাঞ্জ জুস বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুস সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুস খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুস Dihena mopit puthot birta long wang thuik long Vosik ni phai siar ni hanjang langso weekly market along MS Bharat Automobile Showroom kimikang popona birta pherangke Bisnu lekte pen birta nang pale MS Bharat Automobile Showroom kimikang popona maya long alwihiaman pen kawel thengar SBI CCI branch manager arideng pensi ingpupon Mukut rong pila pen arisang huatum alang long chirap chitodun Bangso mayalong kachitong dun Hemari Tokbi Hanjang Langso Bazar Committee Kamalakanta Bay Rongasar Ramon Hanse Lapen Doloi Kruatum Chetong dun Anparata Hiraino Deka Area Service Manager Mukut Rongpi Sales Manager Arpu Pekteka Nilitum kini lasoani kini Hanjang Langso long Messi Asurum nilitum kang pupon lodak non Daily Market long
Lasi laso asurum nilitum pini kang kupon ke laki lason no. Nilitum madak long hanjang lang sorong nang abangku bangki mani jong si kiti apan sektor nangi pete nilitum finance people di nilitum majada finance bank finance pedang lo Siaram finance atau Mohindra finance ada nilitum people po kasi nilitum nilitum long la Mohindra la so tektor sekali nilitum long tektor amsu ahum ketienda long konji kasi ku pipi tektor manang nilitum nang si ansa nilitum manang kon nang berta no nilitum nang itu man joy keben nilitum finance nang pipi po kasi pini ladak nilitum keceng silang buka janel ke first time nilitum kang kupon lo kasi nalitum mani jong si nalitum non kitia po nang lo si sektor nang dia bangku tuman nilitum nang berta no nilitum bank finance nang lo nilitum nang kupon itu na bangso long nalitum man kodak lo na kahumri kan gelong ko ladak nilitum man kahumri nai gela hanjang lang so malo dak daily market malo nilipan nang kitong no mani nilitum nang manager duty nako nili adupo nilitum man nang kitong nilitum finance akam an mag nilitum PPR na tang mani nilitum khan man bola la loan to ma por do ma ini laan na por laan kan dito mane nilitum man aja rapor tami nilitum na contact number ki pido la so contact number teng ban nilitum nang birtai kan nilitum na kitong ko la nilitum dak soyong do mati nilitum showroom bina la dak ada ko dak showroom sa tinitum box sa na dak doji kasi nang nilitum da nilitum man humri tinitum moninga na dak do punito loan process bang kon bak loan process bang nilitum marji din jong se kagos pe bini civil mission bote nilitum kede neta nithom ni prevent sa nilitum piji la bang ke ben ka bang nilitum khaya phansin nilichipu anutin da thur perra ki choklem jia phana bang le nilitum atu beta chobor iana athe non nilitum along ria long bang nang choklem ji si ke bang pen alang litum long le phelang ave pin pen si alang litum long se gari gura motor anta dol lablo ilitum bang hem fu kali det nang na asong si ilitum song si ilitum si thek long lo la si ilitum ka tu ba ve nilihin pen da churu lo alang litum phanta soruma malik phanta la pen ke kadu ba ve ilitum da khichi tong tum anta ahok pet pen choklem dun po pen hubidha choyan do nang choklem dun pen ilitum ta rengi reng ga pen tu nang kusi nili la soruma phanta asu angso se sulitha la pen ga lutina Karbi Dang di pinya birota bangla ponsi kang tonik lo.